Seigneur, tu regardes jusqu'au fond de mon cœur et tu me connais. Tu sais quand je m'assois et quand je me lève. Longtemps à l'avance, tu sais ce que je pense. Tu sais quand je marche et quand je me couche. Tu connais toutes mes actions. Je n'ai pas encore ouvert la bouche. Tu sais déjà tout ce que je vais dire. Tu es derrière moi. Tu es aussi devant moi. Tu poses ta main sur moi. Tu me connais parfaitement. Pour moi, c'est trop beau. Cela dépasse tout ce que je peux comprendre. C'est toi qui as créé ma conscience. C'est toi qui m'as tissé dans le ventre de ma mère. Quand tu me formais dans le secret, quand tu me brodais dans la profondeur de la terre, tu voyais tout. Rien n'était caché pour toi. J'étais à peine formée, tu me voyais déjà. Nous qui n'aimons pas être filmés, observés, surtout dans l'intimité, comment réagir à cette image d'un Dieu Big Brother qui voit tout, qui sait tout, qui nous suit partout? Cette idée est de prime abord très désagréable. Quelle est ma liberté dans tout ça si à aucun moment je ne peux être tranquille avec moi-même? Si Dieu est toujours là, omniprésent, à m'observer, sans pourtant forcément à réagir ou agir quand je lui demande quelque chose. Quel paradoxe! Oui, mais voilà, ce psaume nous parle surtout d'un Dieu qui connaît. Rien à voir donc avec l'œil vitreux et inquisiteur de la caméra. Et dans la Bible, connaître, c'est rencontrer. Ce psaume nous parle d'un Dieu qui connaît, d'un Dieu qui entre en relation, d'un Dieu qui partage une existence, qui accompagne une histoire avec ses hauts, ses bas, ses passages à vide, tous ces moments difficiles. Et d'ailleurs, le psalmiste le dit à un moment, il dit « Si je monte au ciel, tu es là, si je me couche au milieu des morts, te voici. » Oui, Dieu nous connaît, il veut nous accompagner, il veut nous rencontrer pour de vrai. Alors à nous de lui laisser cette place et pour cela, il suffit de choisir la vie.